Upasok upasika lok. Kothin sibor dan majele goromo bej pore, ar onusthan gono noi. Te amar olode hi oi, edokke onusthan bodona satti para gide, moda thallo pora ebo da honode adamra obai, nodole aro fan. Te tomar do to sara ekbar elo, amar do prottek din goda majcho guri guri ta pore. Senotte olode ekkena hi oi, ei sobat bujile ekkena mane sojjo gora pore de bej. Te ja hok, punyo otte ei je sojjo gora pore. Te ei porjaye mo sidu onurot gurilak, ortat dhormo desona hobatte. Te ecche Alutila Bono Bhabona Kendrot atto barotti dan srestho kothin sibor dan. Ecche tumi benne madanot udjapon goror. Iyot nana babotte dan kormo sompadon gorila ebong Punnomoy Bhikkhu Songhottun tumi Buddhor bani, omrito bani srobon gorila. Sorbosrestho sorbojeno mui tomar sidu hakkon dhormiyo loi di guri. Er pore sobabo somapti guri di obo. Te tar akkendi tomar sidu hakkon dhormo lobi di guribar akkendi Poiledi Mohakarunik Tothagoto Somyok Sombuddhore noto sire bondona gyapon gorongor. Aro bondona gyapon gorongor sroddheyo Bonobhante ebong sroddheyo Nobhantere. Ar ecche ei punyo monchot upobisto amar senior bhante, porom sroddheyo Subodhon bhante, Prerona bhante, tarare bondona janangor. Opor opor bhante dagi tarare suk santi mongol nirbani suk kamona guri dongor. Pasapasi somobeto punnarthi sodhormo dayok dayika gon, tumi jara jara ecche punyo monchot uposthit oiyo, punyo labot egottor oiyo tumi, je jiddur pare, je jiddur sroddha huloi, siddur porjonto tumi dan sroddha gurinei guri, aja gorong obossoi tomar nirbana hetu tumi jai jukko goccho. Seni soho mor jonmo jonmantor punyo rasi bekkunor dukko mukti hetu utponno ok, edokke mongol ashirbad kamona gurinei mui hakkon dhormo desona hotun jangor. To ja hok, somobeto dayok dayika gon, dhormo hoda hole do onek kisu hoi. To main main point olode hi? Te ami do, tumi ami bekkune dhormo songram gotte gotte hi nang hoide jibon jalloi. Je prottek bojor hi nang hoide edokke ei somoy bele, ei somoy bad guriyo bibhinno somoye bibhinno karone dhormo sobha gora oi. Te ikkun olode tumi dhormo onek kisu srobon goccho, dhormo sombonde onek kisu janno. Ikkun olode mane hi, bhante gune hode hode mane hi oi, ei hi oi, 84, Buddhor 84 dhormoskondho sej obar okto oi suk ai. To senotte olode ikkunu ajol gurutto di puribo olode nijore, nije hotodugu porjonto dhormo didi advance oiyo tumi. Siyan olode sobse guruttopurno bisoy. Jemon ek somoy Bhogoban Buddho ei Maghi Purnimat te nirban jebatto, ortat Bojje Purnima 3 majo agedi te ghosona di. Te ghosona dinedi hi oye sebeden, sei Kushinagarot sidu jara jara bhante sromon ebong Buddhor sisyo prosisyo elak, hajar hajar lokkho lokkho bhikkhu sromon, Buddhor sei ghosona sunine suni onekei mormahoto oyon, onekei mono duge bhat pani icchon, gum icchon. Ortat hi, ami Buddhor bi sujjoan hi nang hoide dubi jabogoi, ei pittimi ondhokar obo. Ei sen upolobdhi gurinei guri tara Buddhor sei ghosona sunine suni bekkune hi nang hoide mono duk. Jehetu Buddho porinirban lab guribo. Jokkene sokkene Buddho ghosona di, to jara jara sadharon bhikkhu, se sadharon bhante une tara mane Buddhor proti eto mane maya, eto hojpana, tara bibhinno jagattun jeinei je se Kushinagaro sidu tuboyondoi. Te jotoi se dinno gone ejer, totoi bhante une tara mane hiye handon, hiye Buddhore sei agon, hiye Buddhor hi nang hoide samne boinei boi mono duk guri agon. Te edokke guri hajar hajar bhikkhu sromon dayok dayika Buddhore 3 mas pore no debagar. Buddho tar dehoan hi nang hoide puri, hi nang hoide iye oi jebogoi. bosmibuto oi jebogoi, no debagar. Ei dokke guri mane onegei mane mono dukko, apsos, onusosona ei dokke guri mane gotton. Te jokkene sekkere hi nang hoide oye, te ukko nahi olode Subhodro Bhante, Buddhor sej siccho, jibe mane Buddhore sorboses dega hocche, ontim siccho hoide sibere. Se Subhodro Bhante te nahi ui durot jeinei je, jara jeinei je, Buddhottun bohut durot jeinei je te mane dhyan sadhona gottogoi. Te bhante gune, hi hoi, onnanno bhante gune bekkun Buddho sidu ecchon. Ene hiye handon di, hiye prarthona gotton di, hiye bondona gotton di, motamoti sero hitte giri docchon di. Buddhor sero hitte giri, giri bocchon di. Te sande olode hi, se Subhodro Bhante sande hi nang hoide te judo guri jaro bidire hi nang hoide agegoi te. Ma, onnanno bhante gune, bek bhante gune ecchon, te hitte no elo? Hi Buddhor proti ekkere tar meye nei, doye nei, ekkere sikkuri nei. Te do Buddhor bicchej no gore, sroddha no gore, senotte te sikkuri dur guri agegoi de. Ei sikkuri mane hi, ei mane tare somalochona ei gotton, ei Subhodro Bhantere. Te Buddho idu se hoda hanot pologoi. Bile Bhogoban, Bhogoban, omuge do hi nang hoide tore gom no pai. Tore gom no pai, te noyo hane, degayo no oye, noyo eje. Te Buddho ta tara dagibatte holo. Dagine dagi elo sebeden. Hoide, "He Subhodro, ai tui edokke edokke?" Hoide, "Bhogoban, he, oi." Hoide, "Bhogoban, oi de olode ei karone, tui 3 mas pore tui hi nang hoide porinirban lab guribi. Tar akke mor ekkan dridho songkolpo olode hi, tor jiboddosai, jate mui hi nang hoide orot parong para, se chesta gorong olode Bhogoban." O, Bhogoban Buddho olode sadhu, sadhu, sadhu olode. Tole se hodattun ami buji pari de hi oi? Bhogoban Buddho amit pujottun niramit pujo bai hi nang hoide besi te posonno gore. He? Haron te hotte mane hi? Hotte, "He bhikkhugon, tumi judi more gom po, tumi judi more bicchej goro, tumi judi mor niti adorsho gom pode oi, oi Subhodro dokke o bekkune. Bana mujungot hani hani thele no obo, hana haide dine dine pujile no obo. Sini hoide amit pujo, se pujo loi Buddho sontusto noi, tusto noi. Hintu hoide ei Subhodro dokke hoide te je chesta aro mui baj thakke je na te marbola guri utti. Tumi hoide bekkune se chesta an goro. He, mui se chesta an mui prosongsa goronge. Siyen mui gom pange." Bhogoban Buddho olode ai. Tahole iyottun ami upolobdhi guri upasok upasika lok. Te ikkun olode bhante gune yo hi nang hoide tara do tara agon. He, Buddho jono jibon utsorgo gotton. Te ikkun hi nang hoide bhante gune ei je hi nang hoide mui bar bar hong, sroddheyo Bono Bhante, parotto elam olode te jokke baji elo. Ek somoy te birat hi nang hoide hara suri marecche, ramatte, te hi nang dhormiyo biplobi, biplob hi nang hoide iye guri di, sristi gocche. Tole ekkuno hi nang hoide sei Bono Bhanter hoda, se por por hocche Nolo Bhante, onnanno bhante, jiun bor bor bhante agon, tara onek kichu hoda hojadon. Ebong se somare amiyo agi. He, toi tumi hobaro, bile bhante tumi huddur hi nang hoide iye oyo, advance oyo dhormo achorone. Ami hobari, amar jibon jeyegoi. Buddho sasonot amar jibon utsorgo jeyegoi. He, ami iyen hobari. Tat ekkuno tole dayok dayika pokkottun tumi hotodugu porjonto hi nang hoide tumi dhormo achoron advance oyo, seni olode tomar ajol jinis. Dhormo desonot onek kichu suno jai. Bhante gune hode, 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 hode motamoti mudi pena uri jai. Sotto mudi bhante no do tumi. Microphone ibi no dede. O, de. Motamoti pele mara pura mote midi uri dore. Hokke time do hobor no pai. Te senotte olode eto hona hoda hoda noi. Jemon Buddho hoda dokke. Ei, oi je hi nang hoide samechan huma dede. Samechan oi jibban loi. Jemon hi dokke samechan bile tui, he, di mane tui tonot pure do. Samechan hono se tono sattan pedo noi. Nunjo anoni sot, hi nang hoide sot na hi nang hoide sot nei. Jemni se samechane Bangla honde dobbi. He, te sei samechane jemni te tonor achat no pai. Nunjo anoni. Thik se hotte Bhogoban Buddho hi hode, tumi jodi hi nang hoide nitto desona sunine suni, nitto hi nang hoide dhormo hi hoide jodi dhormo asorone jodi ogrosor onobar de oi, toile oi se samicchano dokke. He, nitto hi oi? Tumi hi hoide jo? Jodi tomar ragkan, hingseyan, hutteriyan, gobagobi, he, tar pore manjore thogana, manjore toledi pelana, se somosto moila aborjona tumi jodi sari no paro de oi, toile tumi onek dure. Bhogoban Buddho oi hottabo mui hi nang hoide amit pujo, he, tusto noi, niramit pujo. Niramit pujo mane hi? Ja si palai, prani hotta, suri, bebisar, mod, ganja ittedi no hai. Toile sen olode hi? Niramis pujo. Ta amis pujo olode hi? Hana hai do pule pawore, ei je hi nang hoide phol pudor je somosto pujo gora oi, ei sen olode amis pujo. Hintu Bhogoban Buddho se pujo tusto, setto dangor hoide hi? Ei hi nang hoide niramis pujo gorana. Toile ei aro opor dige hoide hi, jemon jilanot jodi ekkare tono jul pele diye hobor pa jai, nunjo anoni. Thik se babotte geni ole jodi Mahapurush ebong Kalyan Mitro songsporso tenei te jara hi nang hoide kinchit matro upodes suni, sunine suni nijore poriborton goron. Hidokke poriborton? Eraga mui no bujong, hobor no pang, he? Tar pore hi nang hoide dhormo sombonde hobor no, ekko onek kichu bujongor, boi porongor, bannattun sunongor. Ekko hi nang hoide mui nijore nije bohut kichu poriborton guri pacchong. Toile ei sekkede tomar dhormo achoron sartok obo, dhormo achoron sartok obode. Upasok upasika olode, te senotte olode ei je hi nang hoide ei dhormo achoron, dhormo chorcha, ei jinissani olode mane hi ekmatro olode nijo ugure nirbhor gore. Te senotte dhorme, dhormo jinissan hono hi nang hoide bajjik bhabe hi nang hoide dega no jai. Iyen olode hi achorongoto, monogoto bepar. To senotte olode tumi upasok upasika lok, tomar hi nang hoide e porjonto onek kichu dhormo goror. Iyeni tumi obossoi tomatte hi nang hoide mongoljonok. Hitte bile mongoljonok? Ei je dhormo chorcha, dhormo achoron, amar ekkan hi nang hoide punyobi sanskar oi. Punyobi sanskar, orthat obbej gorana ai. Obbej gorana, obbej gotte, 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 gotte sei chetonabo jodi ajibon bugot jodi dharon guri rage, mane ji oi, ontoto pokke mrittu somoy se chetonabo tor bolbot obo. Orthat hi se punyo ane tore sojak guribo. Tore hi nang hoide chetona firi dibo. Karon hitte amoron porjonto jemon ei je hi nang hoide tribidho chetona hoye Bhogoban Buddho, purbo chetona, monjhu chetona, opor chetona. Tinno chetona je hoda hoye, se tinno chetona olode hi? Purbo chetona mane hi? Purbo poristiti. Tar pore monjhu chetona, dan dibar somoy, olobho, odeso, omoho. Tar pore opor chetona olode hi? Amoron porjonto soron gorana. Jemon dhoccho amoron porjonto dokke, tumi jodi nitto edokke gom ham gotte, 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 gotte obbej ole, sekkene sob somoy tomattun mone jagibo, tomar idu solone bolone kotone, tar pore hi nang hoide abode bibode, tumi bimanot di jo, gari di jo, he, bodot di jo, jindi jera sat hono bibod oi no pare, se punyo ane tomare hi guribo? Sahajjo guribo. Iyen olode ekkan gun, dhormor ekkan gun, dhammacari sucaritam. Dhormore je subabe achoron gore, dhormoye tare hi nang hoide rokka guribo. Hintu dhormore je achoron no gore, dhormo tare rokka gotto noi. Iyen olode prokritir niyom. Haje senotte olode upasok upasika lok, tomattun sabri bodolode hi, amoron porjonto ei je mui pittimit omor noi. Ei pittimit hi nang hoide mui hoibedi bajim. Ecche agonge helle je bajim, tar hono guarantee jukto noi. Karon hitte ei jibon olode bajim hi nang morim bese nischit, hintu bajim bese onischit. Iyen olode Buddhor hoda. Ei senotte olode ei se jinissan bhabana. Ikko olode ekkan senge manjor olode mane hi sababik mrittu hom. Odhikangso mrittu olode manjor roge soge ittadi. Accident onei, guli hei ese onek kichu onei oi manje moron. Sababik mrittu hom. Hitte? Bortoman dinor moddhe olode hi? Ei je hi nang nana babotte roger pradurbhab. Roger pradurbhab, jar phole ekku hi nang hoide boyos no lage, somoy no lage, buro no lage, gabur no lage, ekku olode mrittu ane motamoti jotoi jug jar, jotoi somoy jar, bobissot hi nang hoide ei dhoronor hi nang hoide iye ejabodi manjor moronani. Aro ekkan olode hi, Jemon ei je hi nang hoide pittimit iya sudu bile dhormore borosa de tale noi, hodokkani olode niyom niti palon gora puribo. Hidokke niyom niti, dhormo niti, sastro niti, ei diyen. Tumi judi jemon hi nang dega jai de hudukko manuj ei sil no palan, tar pore hi nang hoide mod bang han, aro olode hi hoi, dhum pan goron. Ei bottoman dega jai de odhikangso manuchun olode hi rog soge bhog goronde olode mod pan, dhum pan, ei diyeno karone. Mod pan, dhum pan, ei diyen karone olode manuj hi nang hoide mrittu jugi pari jai. Jibe nahi hi nang hoide doccho mod hebo, daba duno biri sigaret hebo, debade tara hi nang hoide oi je janot 80 bojor bajibe, hoito 60-70 bojor bajile tara ekkan jebo. Karon hitte oi trishna, mui degonge mane sigonottun dhuri sekke biri hei obidore mane sini thik guri no paron. Bottomane dega jai gabujje, oi angulo pagat biri. Tole te je har, hintu te buji no parer. Se biribo ta ayuan hintu te se hoi no parer. E somotte olode ikkunu dirgho guri baccho sele se somosto jinis sini tomattun bad di puribo. Mod pan, dhum pan, ei diyen. Ei diyen judi je bad de, tole te dirghayu guri bajibo. He, ei se diyen tomattun thik gora puribo, pasapasi hi nang hoide dhormo achoron gora puribo. Tole edik guri judi tomar, edik guri judi solode oi, tomar ayu din din briddhi obo, ebong tumi hi nang hoide emon ki 100 bojor, 120 bojor bajiba sekkene. Hajei upasok upasika lok, senotte olode hodokkani ei je sastro niti, dhormo niti, ei jinissan hi nang hoide palon gorana dorkar. Seni jodi no ole, tomar debada jodi hi hoi, oniyom guri solile, tar por sil, iye, dhormo punyo hi nang hoide achoron no ole malen, tole hi nang hoide mrittu jibon motte pare. Karon osongjom, oniyom, tara bisringhola guri solile malen, sigun mrittu jadi o pare. Haje senotte olode, ei je hi nang tomattun, se somosto jinissani mani sola puribo, te tumi hi nang hoide suge theba. Jehetu dhormo achoron gorle malen, je somajot, je poribarot dhormore subhabe achoron goron, sigun debodi poribar hoye Buddho. Debodi poribar bile sorgot, tara bile sudu anondo ar anondo, hasi ar hasi. Thik sebatte manob huleyo jara dhormo achoron goron, hoda hi nang hoide sil palan ebong hi nang hoide punyo goron, jar porospor khoma moitri, hojpabi, porospor man somman rokka guri solle malen, tole sigun naki debodi poribar dokke on. Jemon debodi poribar manuchun tara ehale suge than, porale suk lab goron doi. Opor dikke hoyede hi, jokko sokkoni poribar dok. Jokko sokkoni poribar dokke, song nege moge song nei, bai bude song nei, mai je song nei, adami parane song nei, bhei bhei song nei. Ei somosto jinissan hi oi? Sini hoide mane hi? Jokko sokkoni poribar dok. Jokko sokkoni poribar bile tara bile ek hakkon bile santi nei. Thik se sebatte manob huleyo jara sugi, mane osanti ebong hi nang hoide resaresi hingsi hingsi jinissan thele malen, sodoi mane hi jokko sokkoni poribar dokke oi. Haje tumi hi nang hoide jokko sokkoni poribar no oni, debo debi poribar dokke oba, debo debi poribar dokke ole malen ehaleyo suk, poraleyo suk obo tomar. Te senotte olode, to jao, 11ta baji goi. Mui ar besi dirghayito no gorongor ar. Amar hi nang hoide Kothin Cibor Dan, hi hoi, ei 16-17 tarikhotte suru oye. Prai ami goda hi nang hoide indi undi mok gora pore. Te senotte olode porishrom bej oi, bej lamba suru oda ole ekkena durbol oi jai. Ami olode hi nang hoide, hi hoi, bana dinno bare, bana biharot hi nang hoide dot binjana oi. Ar pore ole hi nang hoide nigile nang hoide ei majcho, ei Kothin Cibor Dan majcho jai. Te senotte motte amar hi nang hoide edokke gotte gotte ene obis oi jeyegoi de. Senotte olode to jao manjor mongolotte, bekkunor mongolotte, tar pore hi nang hoide ei somosto iyeni hi nang hoide dojjo dojjo dharon gora puribo. To jao tumi eccho onek goromor moddhe dinedi, ene bade tumi iyot honna boi debo hode, gorome hakka no paribo. Hintu dhormo srobon gorle punyo hamot hi nang hoide sroddha bicchej thele malen mane ini sohoje hade pare. Te jao senotte aja gorong tumiyo ecche hi nang hoide Alutila Bono Bhabona Kendrot iyot Corona dibak age hijebe te onek kisu unnoyon gorer, tar onek kisu plan program age, te obo hi nang hoide gabujje bhante hijebe. To jao, idokke guri jadottun judi guri udile malen, jadottun judi sristi ole malen, dhormotte onek kisu hi nang hoide tara guri paron. Senotte olode, ei je hi nang hoide mui tara ashirbad dong, jahate tar Buddho sasonot sribiddhi kolpe onek kisu gom gom guri par, ei hi nang hoide ashirbad kamona dilongor. Te ar mui bishesh kisu no hoinei, ecche tumi je somosto, hi hoi, dan dhormo gorila, tar pore hi nang hoide dhormo srobon gorila tumi, je somosto dhormo srobon jonito punyo, ei punyo tomar poriyani ok, ei punyo tomar sribiddhi ok, ei punyo tomar mata pitar moto hitokami ok, bondhur moto pase ok, ebong patiyo sodrish ham gorok, tar pore sayar moto onusoron gorok, ei punyo darai tomar bekkunor nirban labhe hetu utponno ok, ei dokke mongolmoy ashirbad kamona guri didi. Mor songkipto sodhormo desona iyot ui bujei dilung, sabbe satta sukhita bhavantu. Se somare benne dhormo sobha oyo iyot thum guri diyong.